Sir Kamasin, anot bagadalagan investigasyon liwat iton Tacloban City Police Office sining nakitaan nga patay nga lawas kakulop ang may diit. Yes, kabahay ninihan na founded body dito ha Barangay Diit Kakulop. Ito ang progress report ini. Ito nga nakilala na ini han pamilya han hini nga biktima nga diin taga Ormoc City ini. So kay dito gihapon ako hakuan sa Rolling Hills Kakulop. Ito nga diin nakatug gihapon unusahan bugto ini ang manghod ini nga babayi. Nga diin amo mismo ang nag-identify hini nga biktima basihan tattoo hini han iya figura hini nga biktima. Sir, sir yan itong dalagan itong investigasyon itong TCPO. May ano na ba kita baga mga nakuha nga mga pwede natin maging posible ebidensya hangin agian tikang haormok tipakan ni Tacloban? Yes, ito amo ito nagpadayon pa yan nagkandak investigation ang aton mga investigador nga diin an origin man talaga ini dito Ormoc City kung ano man ang resultahan mga investigasyon, information, changing itong mga ebidensya gihatag ito nga to Ormoc kay aton origin na nagkandak kini an investigation nga na kabahin natin ni huhulaton liwat ang resultahan autopsy kung ano talaga hinungdanhan kamatayon ini kakulop na kadto na doktor nga doktor naton ha forensic unit na kato Rolling Hills na kandaki na autopsy. So, mahulat kita ang resulta ini amot basis ini. Agud usahin ni nga mga dokumento nga kinanglanon para pag-file itong kaso. Kaya namin, congratulations ba yung kadungan pagkana nga di kan sa Kamasin God? Oo, Sir Kamasin, good morning. Pero Yes, mga espekulasyon ano hagawas, labis na itong mga comment sa social media, kaya nag-viral man gud ini nga video nga natabo. And then, ang iba nagawas nga, bangin ini may kalabutan na illegal nga droga. Alibaliwat, bangin crime of passion. Tungod din silos, amo ba gimpata itong biktima kay, kung makikita natin, han patay nga lawas, nagagapos ang tiil nga ng kamot, nakapiring ang mata. Alibaliwat na siring, ano ba ini? Biktima ng salvage? Ano tato mga kinikita nga maanggulo nila, sir? Ito nga, di rin lang kita nag-speculate ito kung ano pa man, pero ang base ni mabasi kita hit mga ebidensya kung ano natin ipapatamakan. Kay ini dati kang good man ini dito Ormoc. So an aton lang ano naton makuha nga mga ebidensya nga anin aton nagakaptan naton mga investigador i-coordinate ito naton nga to ha Ormoc City ang mga investigator dito kay hira iton magkuan gud ini mag-iimbestigar iton. Although anhin Tacloban din hini matad iton kung ano aton mga ebidensya nga makuha igahatag naton. Oo, kaparte ba gihapon Sir Kamasin ang pag-pull up ang mga CCTV ang mga entry point tikman na Tacloban para masabtang kundingin labog ini nga patay nga lawas? Yes, kaupod na ito na naton mga follow-up station to ito nang kangalap na hirahin ton mga establishmento kung hain makakuha maka-extract han mga CCTV footage agod makabulig kung diin ang direction or diin tikang ang saraksyan or ini kung diin ba ini igahapil nga patay nga lawas. Sir, good morning. Ihapag kaya wari pa kita mga kapotini nga mga footage. So far din aton waray pa iton kung may daman ito nato pa iton mga follow-up investigator kay ginpa i-consolidate ito nira kung hain pahira makakakuha. Katapos, ito, mamay nga ni makuha, itipiro ko nito, consolidate, tapos igahatag na ito mga investigator. Ang programang ito ay inihatid sa inyo na Fast Relax, kasangga sa bawat aray.